Nuummi timersortarfissuarmi Inussivimminngaanniit toqqaannartumik malinnaanerput maanna nangeqqittussanngorparput. Pokaliinnanniilluni unammineq Super Cup 2024 maannakkut malinnaaffigivarput. Unammisut maannakkut malinnaaffigisigut tassaapput B-67 aamma IT-79 tamarmik Nuumminngaanneersut. Muminnermi B-67 arfinileraaqavoq, IT-79 ataaseraartoq Marco Leibhardt periarfissarsiorpoq. Marco Lyngep målit napasuat eqquinnarlugu Henning Vind pakasarsualaaraluarpaa. Peqqatserpugut muminnissaq sioqqullugu. Kinguliatoqaa. Taagatsigu. Kisianni tassa maannakkut Henning Vindimik kinguliaqarpoq. Målimiillaqqeqaraasiit, arlaleriarluni takutippaa muminnissaq sioqqullugu qanoq periataallaqqittigaluni. Aamma powerplayimi taasagaanni tassa målimiittuusoq siuaqataatillugu arsaannermi ataasianngeqaluni ungasianiit isertitseriartoq ukiuni siuliini takusarparput. Muminnissaq sioqqullugu arsaannertuulli sassasittorujussuarmik B-67 assersuilluni mumereernermi maannakkut aallartippoq. Marco Lynge. Angutivik Kolding Tuntulimit asserneqarluni arsaq inissilluarneqaqqaassaaq. Suli assakaasoq isimminneqarsimammat taamaattumik IT-79 arsamik aallartissanngortinneqarpoq. Arsaq uninngaqqissaartussaagami aallartinneqalernermini. Marco Lynge, sinaaninngaanniit. Marco Leibhardt, immivissuumik. Suu. Henning Vindip taanna asserluarpaa. Henning aamma siornatigut Young Gunsinut arsaqataasarnikuuvoq. Tassa arsartut peqatigiiffiit peqataaffigisatik allannguuteqartillattaalaartarpaat. Suu. Ataatsikkut amerlasuut nikinneq ajoraluartut kisianni ataasiakkaat ukiumiit ukiumut peqatigiiffinni allanut nuussinnaasarput. Aamma illoqarfeqatigiit akornanni. Suu. Inutsiaq Davidsen, B-67. Asserneqarluni. Miki Petersen, IT-79. Angutivik Kolding periarfissarsiorpoq. Aammalumi isertillugu. Taama eqqassiilluni isertippaa. Aajuna. Målmand periarfissinniippoq. Eqqassiilluni. Tassa ukioqqortunngikkaluit arsallaqqissorujussuit suli saqqummerarput. Tassa taamaappoq. Angutivik ilagilluinnarpaat. Aamma silami arsaannermi nunanut allanut unammisartunut peqataareerpoq. Henrik Kleist isertitsivoq. Taamaasilluni B-67 arfineq-pingasoraarpoq. IT-79 ataaseraartoq. Tassa annerusumik allanngortoqanngippat uani unamminermi pointit pingasut B-67-ip pissarsiarisussanngorpasippai. Aamma arsarluaqigami B-67-ikkut. Malunnarami soorlu Victor Filbert anisimagaluartoq allannguuteqarnani suli massakkut taanna ingerlavoq arsarluarneq. Victorimiiginnannginnami. Aap. Holdit tamarmik arsarluarami. Tassa unammersuarnerni imatut annerusumik uani allanngortoqarnissaa ilimananngimmat Nagdlunguaq B-67-ilu siulliullutik maannakkut pokalinnanniittoqarnerani siulliullutik pingasunik pointinnattuusussanngorput. Ilimanarpoq isertitatigut B-67 inissisimalluarnerusussanngortoq, aamma taamatut inissereerami maannakkut arfineq-pingasoraarlutik IT-79-ermiut maannamut ataaseraartut. Taamaasillutik B-67-ermiut taamatut ingerlaannassagunik IT-79 isaatitsileriasaanngippat siuartuugallartutut B-67. Suu. Ullup siulliup naammassinerani inissikkumaartoq ilimanarluinnarpoq. Søren Kreutzmann. René Lund Thomsenimut arsaarneqarpoq. Aamma Marco Leibartimit immaqa tunniutsiarnerusimasinnaagaluarpaa. Taamaappasikkamik ila. Aamma Marco ukkuartorujussuuvoq. Suu. Nerinnginnami. Malik Mikaelsen sassarterluarpoq. B-67-ip isertitaa arfineq-pingasuniit amerlanerusimasinnaagunaraluarpoq Malik Mikaelsen. Tassa taama. Pisarnermisut assigisaqattaarluanngitsuuppat. Ilaanni sukkasoorujussuaq, immaqa sakkortoorujussuarmik, immaqa qanittunnguaminngaanniit måleriartut annaakkaangami assut periasaallarput Malik Mikaelsen. IT-79 iluatsinneq unaasiit imaat iluatsitsineq iligiipput. Illuatungaani B-67 ussiullutik arsamik ingerlaartitseriarput. Taamatut siuaqqangaatsialernerminni tunioraateriaatsit inisseriaatsillu B-67-ip sungiusareersimasani aamma uani unamminermi pointit pingasut annaasinnaajunnaarpasikkamikku. Taama. Unamminerup sinnera aamma misileravittut atorneqarsinnaalluarpoq. Periarfissatsialaavoq. Unamminermi tulliuttuni naligiiffiunerusumik arsartoraataarsinnaaneranik suut periutsit misilerarneqarsinnaasut B-67-ip maannakkut mumereernermi misilerarlugit unamminerup sinnera atorsinnaavaa. Maannakkut minutsit pingasut sekundillu 40 ingerlareerput mumereernermi. Muminnermi B-67-ermiut arfinileraqqareerlutik. Maannakkut tassa siuaqqapput arfineq-pingasoraarlutik. Målit tulleriiginnaat isertissinnarlugit eqqissiallattuusilaarallarput. Taamaattoq nummer 9-mik kiatilik Victor Filberg iseqqimmat takussavarput qanoq pisoqarumaarnersoq. Aana suli piumasorujussuuvoq. Suu. Victor. Isiginnaartut. Tassa tigulaaginnaralu isiginnaartut nippaallakkaluarput. Aamma nunanut allanut unammisartoqarneq eqqarsaatigalugu tassami ukiorpaalunngortuni nunanut allanut unammisartuusut pikkoreqaat suli aamma isumalluutaapput kisianni kinguaariit tulliuttut piareeriartornerat takulluarnartulerujussuuvoq. Taamaappoq. Aamma una Angutivik Kolen. Aap. Kundel assut arsallaqqippoq. Aamma allat inuusuttut nutaat neriunaatilerujussuupput. Qulutannguaq Titussen. Jørgen Kreutzmann maannakkut isersimavoq. Nukkanilu imminnut unammipput Søren Kreutzmann. Taavalu aamma Joop illooqqani aamma unammillugu. Angutimmarik Kreutzmann. Ja. Tassami sorpassuartigut ilaanni nunatsinni taamatut inissisimasarpugut ilaqutariit kinngutigiit nunaqqatigiit allallu. Suu, tassa taama. Pisinnaasarami qatanngutigiit arlallit sungiusaasutut arsartutullu maannakkut Pokalinnanniunnermi iligiit sisamaannaagaluartut arlaqareerput. Tassa taamaappoq. Malik Mikaelsen. Isertitseriassuunerluni. Periarfissartitsingajaavippoq. Måli toqqaarlugit Nick Reimer isertitseriaraluarpoq. Carl Peter Stritch. Sinatungaanut anistitsimmat aajuna Malik Mikaelsenip periarfissartitseriaraluarnera takutsiarparput. B-67 Nick Reimer. Qasiivilluni. Unammisaqattaarnerit aqagu nalunaaqutaq tallimanut aallarteqqissapput. Tassani unammissapput Young Guns Futsal aamma B-67. Taava nalunaaqutaq arfineq-marlunut unammisussat tassaajumaarput Nagdlunguaq aamma IT-79, Hasikila Abelsen isertitsivoq, B-67 qulingiluaartillugu. Victoriasi måleriarami. Aap. Periarfissangaatsiarsuarmik tunniussivoq. Tassa. Assorujussuaq sunniuteqarpoq iliminut. Suu. Upernaaq pissartanngorneranni William Ganton sunniutilerujussuunikuuvoq. Ajornartorsiuallalaalerlutillu William isertikkaangassuk. Iligiit arsarnerat iluarseqqiallattartoq. Taamatut isumalluutaasinnaasorujussuuvoq normu 9-mi kiatilik Victor Filberg. Henning Vind. René Eriksen Petersenimut. René sunniutilerujussuusarmat unammineq sioqqullugu pissangatiginikuuarput qanormitaasiit takutitsissaqaa, kisianni normu 9-mi kiatilik ullumikkut arsarfimmut iserpoq. Suu. Assorujussuaq takutitserusussuseqarluni, takutitaalu pitsaaqalutik. René Lynge Thomsen periarfissarsiorpoq. Hasikila Abelsenip akornusersoreeraa sinaaniit. Marco Lynge. Arsamik aassartitsilluni piareerpoq Ilataannguaq Mørkimut. B-67 qulingiluaqaqqasoq, IT-79-ili ataaseqaqqasoq. Minutsit 13-it suli amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Kisianni taakku minutsit 13-init amerlanerusinnaalluarput, tassami arsap unikaallinneri anineri tamaasa nalunaaqutaq unitsikkallarneqartarmat futsali taamaasilluni piffissaliunneqartumi minutsit sivat marloriarlugit sivisussuseqartussatut allassimagaluartoq. Oqartoqartarpoq unammineq ataaseq nalunaaqutap akunnerata aappaa affaq missaliorlugu sivisussuseqartartoq. Muminnermi minutsit qulit oqaloqatigiinneq ilanngullugu. Aamma dommerit eqqarsaatigalugit tassami una unammisaqattaarneq pokalinnanniunneq Super Cup pilersinneqarpoq. Arsaattartut aamma nunanut allanut unammisartuusut nunanut allanut unammillersinnaanerujumallutik kissaatiginikuummassuk unamminerit amerlanerusut ukiup ingerlanerani pisassasut. Tamanna kissaat naammassiniarlugu arsaattartut kattuffiata KAK-p una pokalinnanniunneq ukioq manna misiliutigivaa. Iluatsilluassappat arnat aammalu inuusuttut ukioqatigiit arlallit immaqa siunissami taamatut aamma nunatsinni pissartanngorniunnerit saniatigut unammisaqattaartinneqartarsinnaanerat aqqutissiuunniarsaralugu. Taava dommerit eqqarsaatigalugit aamma ukiup kaajallakkiartornerani sumimut najugaqarneq aamma tassani apeqqutaaqataasarpoq. Taamaasilluni dommerit aamma soorunami pisariaqartittarpaat misilittagartusiartornissaq, unamminerit aqutsisuuffigineqartut amerliartortillugit taama soorunami aamma arsartutulli misilittagartusarneq dommerit pisariaqartittarmassuk aamma dommerit eqqarsaatigalugit una pokalinnanniunneq taakkununnga aamma naleqarpoq. Nicklas-Storm periarfissarsiorniartoq angutivik Kolding Grundelimit ingiarneqarpoq sinaani teqeqquaniilli. IT-79 arsamik aallartitsissaaq tassa Marco Lynge arsamik isima eqqaatigut tuffigineqarnikuugami taamaattumik aniartorallarpoq pigilaaleqqagamiuk. IT-79 sinaaninngaanniit. Niklas Sommer aallartitsissalluni piareerpoq. Marco Leibart. Hans Ole Kleist. Ei. Tassa nummer 28 kiatilik Hans Ole Kleist. Arsaq eqqorluariaraangamiuk sakkortoorujussuarmik isertitseriarsinnaasarami. Uani arsaq eqqorluanngikkaluaraa taamaattoq sakkukinngilaq. Suu. B-67 sinaaninngaanniit Nutsiaq Davidsen. Nutsiaq aamma ukioqqortunngikkaluarluni nunanut allanut unammisartut futsalimi peqataaffigisalereerpai. Tassa siorna Baltic Nordic Cup Hjørringimi pimmat nunat Baltikumiminngaanneersut taavalu nunat avannarliit unammisaqattaarneranni kalaallit taama peqataammata nunarput sinnerlugu unammeqataasut ilagivaat Nutsiaq Davidsen nukarlersaalluni. Taamani Patrick Frederiksen nukittoqisoq Danmarkilu unammisut isiginnaaratsigit taamani arnat VM-ernerisa nalaanni. Unammineq sakkortoorujussuuvoq taamaattumik dommerit killiliisarnerat assigiinngissinnaasarpoq. Nunanut allanut unammisartut timikkut unammillerneqarnerat sakkortusinnaasarpoq taamaattumik aamma timikkut nukkassartuarnissaq pisariaqartarluni. Assut aamma qilanaarsimagaluarpugut Nordic Cup Nuummi pilersoralugu kisianni aningaasartuutit qaffasippallaartussanngormata aningaasaqassuseq tunngavigalugu tamanna sitsimi pisussatut pilersaarutaanikuugaluartoq piffissaligaanngitsumik kinguartikkallarneqarnikuuvoq. Neriunniarta tamanna piumaartoq. Tamanna pisimasuuppat sitsimi manna timersortarfissuaq isersimaffigisarput qularnanngilaq nippassimaarfiungaatsiartarsimassagaluartoq. Nunanut allanut unammisartut eqqarsaatigalugit tassa aamma kissaatiginartinneqarami arsaattartut kattuffianninngaanniit tassa kalaallit Danmarkimut ajugaanikuupput taamani. Suu. Lars Peter taamani malinnaatitseqataavugut. Suu. Nuanneqisumik. Katuumaasinnik. Suu, taava. Siornuu. Taanna pisoq aamma misigeqqikkusullugu. Tassa Danmarkip, nuannerami ilaa. Danmarkip maanga unammiartortinneqarnissaa assut angorusunneqarpoq. Ukiut kingulliit Danmark kalaallinut ajugaasarpoq. Kisianni aamma kalaallit suli ajugaasinnaanerat uppernarserusunneqarami. Suu. Taamaattumik periarfissaq taanna takkutissajunnaarsivoq. Minutsit qulingiluat sekundillu 41 amigaataapput. Uani unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Carsten Møller Andersenip arsaq iluatsinngikkaa sinaaniit Jørgen Kreutzmannip aallartissallugu. Maannakkut piareerpoq kingumut. Tunniullugu maannakkullu Karl Abelsen nummer 41 kiatilik. Malik Mikaelsen taarserlugu isersimatinneqarpoq. Aamma allanngorujussuarsinnaajunnaarneq takusinnaalereerpasikkamikku aamma iligiinneq allassimasunut ilaammat peqataasut aamma misiginiassammat taamaasilluni isersimatinneqarpoq. Malik Knudsen ajunngivissumik isertitseriaraluarpoq. Henning Vindili piareersimalluarpoq pisarnermisut. Iserteriarakka tarlallit IT-79-ip tungaaninngaanniit misilinneqartut ajunngivissumik målip tungaanut aallartaraluarput. Meterit, centimeterillu amerlanngitsut taamaallaat qanginngitsuulaaginnartarlugit. Suu. Sisili B-67 periarfissarsiortut. B-67 soruju arsaq paarinerunikuuaat. Suu. Taamaalillutik aamma målinik amerlanerusunik isertitaqarnikuupput. Ali Knudsen periarfissarsiorpoq. Qulutannguup, Jon Kreutzmannip qulutannguamik tunniuteriaraa toqaarsivallaannginnami. Suu. Taamaattumik. Målip saanniit Henning Vind. Minutsit arfineq-pingasut. Henning Vind. Sinnilaannguarlugit amigaataaginnalertut B-67 suli qulingiluareerluni siuaqqavoq. Taava tassa unammisaqattaarnerit arfininngorneq sapaallu ilanngullugit ingerlassapput. Aqagu unammineq siulleq nalunaaqutaq tallimanut aallartissaaq. Taava arfininngorpat sapaatiuppallu unamminerit siulliit ulluni taakkunani nalunaaqutaq pingasunut ualikkut aallartittarumaarput aamma unammisaqattaarnerit sinneri tamaasa aallakaatikkumaarpugut. Lars Ole Olsen. Tunniusserusuppallaalaangajapporluunniit. Suu, ila. Aatsaannguaq nammineq iserteriarnissaminut inissaqarpasikkaluarluni. Sinaaniit B-67 arsamik aallartitsissaaq. Aqagu pinngitsoorani Young Guns Futsal aamma pointinnanniartariaqarami sapaatiuppat finaali angusinnaaniassaguniuk. Oo. Aqagulu B-67-imut unammisussaallutik. Angutimmaat Kreutzmann isertitsivoq. Tassa B-67 iluatsitaaneq. Aajuna. Qanornguutsiaraluarpoq. Inuttaata iliuusaatigut takusinnaarpasipparput arsaq tassunga aallariartinngikkaluaraa. Kisianni aamma ajunngilaq. Suu. B-67 quleraartoq. IT-79 ataaseraarluni isertitsinikoq. Niklas Sommer. Tassa minutsit arfineq-marluujunnaarput. Unamminerup naammassinissaanut. Sinaaniit Ilataannguaq Mørch arsamik aallartitsissaaq. Marco Leibartimut. IT-79 periarfissarsioqattaalerpapput. Aamma malunnarsigami B-67 assorujussuaq sukataarpallaarunnaartut. Suu. Immaqa qulakkeeqqapaata pajaariaramik. Victor. Victor imaasi. Taanna tuneriaraluarpaa immaqa nammineq naammatsereerami. Joo. Minutsit arfinillit sekundillu arfineq-marluk amigaataapput. Unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Timma Kreutzmann pingajussaa isertitsigaluinnaqqissaarpoq. Tamatumuuna pilersaarutaanerorpalaartumik. Marco Leibhardt. IT-79 periarfissarsiorput. Ilataannguup. Marco qasusuittorujussuuvoq aamma arpattartoqatigiit Wonderful Nuuk peqataaffigalugit arpattarami qasugallartussaanngitsut ilagivaat. Tassa malunnarpoq baanimi isersimangaatsiartunga ilaasoq. Sulilu sukataartorujussuulluni aammalu isertingajavillugu. Eqqaaneqarniariarluni. Ala. Sukkaluaqaaq. Centimeterit amerlanngillat. Arsap uniornerani. Inutsiaq. B-67. Hans Ole Kleist. Angutivik. Arsaq målitsaanniit aallartinneqartussatut Henrik Johansen. Rasmus Johansen. Dommeriusoq. Tikkuarpoq. Qulatannguaq Titussen. Siumut. Kingusinaarfigiallakkamiuk Henrik Kleist. Minutsit sisamat. 30 sekundillu amigaataaginnalertut. B-67 quleqaqqasoq. IT-79 ataaseraanginnaqqasoq. Tassa uani unamminermi aalajangiinerpaasut sutut isigivara B-67 sassarterlutik imaat arsaarsiniaqattaaramik aallartikkamilli tassa taamatut, akeqqatik IT-79 imaat inissaqartippallaarnagit, periarfissaqartippallaarnagit, qanoq iliornissaannut imaat arsaarniarsarisaqattaaramik, tassuunakkut ajugaaffigisaqattaaramik. Taava tuniorappiarsinnaanatik IT-79-ikkut tassuunakkut imaat nakuunerugamik assorujussuarlu arsarluarlutik målinik qulinik, imaluunniit qulingiluanik siuaqqupput. Jørgen Kreutzmann periarfissarsiorpoq. Aamma malunnarami ukua dødboldinik taasartagaanni imaat aaqqissuussaanerusumik iliuuseqartartut B-67-ikkormiut. Taamaalillutik aamma soorunami imaat isumaqatigiissuteqarneroriaramik qanoq iliornissatik nalunngeriaramikkit ajornannginnerorpasittumik iliortarput. Ajornanngippasittarput kisianni nalunaaqutaq pakunnerpassui. Suu, tassa atorlugit. Ja. Sungiusarnikkut, sungiusaqatigiinnikkut iligiit aamma allannguuteqarujussuarneq ajorami ukiut kingulliit. Imminnut sungiusimalluarput uku paarlatsissamaatit isersimangaatsiartullu. Ataasiakkaannik nutaartaqartarput kisianni iligiit tunngaviusut taakkua ukiuni arlaqalersuni allanngujaapput. Aarit. Hans Ole Kleist isertitseriaraluarpoq. Marco. Aamma periarfissarujussuaq. Aamma. René Lynge Thomsen periarfissarsaqattaraluarpoq. Qulitannguullu aamma iluatsinnagu. Isertitami aappassaat iluatsingajavippaa. Suu. Inuttaa aamma ugguarpasissorujussuuvoq, periarfissaq annikinnginnami aamma aajuna. Aamma angumereqqaramikku B-67-ermiut assersuisuisa arsaq Isingajaavikkaluartoq målimiittuusoq Henning Vind qaangeraluarpaa. Soorlu una IT-79-imi tassa malunnarsisut naggataani Marco Leibhardt assut iligiinni sunniuteqartuni ima inissisimasoq. Suu, ila aamma. Immaqa una qasujaassusaa. Suu. Ima. Aamma pikanneq målit allassimaffiat qarsaatigiinnagu tassami arsarneq kisiat eqqarsaatigalugu. Suu. Iliuuseqarpasikkami. Tassa una, suu. Målini qulingiluani kinguaqqaani taanna allanngortikkuminaappoq taamaappoq. Taanna eqqarsaatigiinnagu Marco sukataartupilorujussuuvoq. Tassa eqqarsaatigigaanni ima målini assersuinerit, aammalu målerniarsarinerit, taakkua tamaasa eqqarsaatigigaanni ima målerniarsarinerni ikiuutikuttooriarluni aamma assersuinermi ikiuuteqattaartorujussuuvoq taakku inisseriikatappoq Marco Leibhardt. Qasorpasiganilu. Suu. B-67, Philip Holmene. Minutsit ataaseq sekundillu tallimat amigaataapput namminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Patrick Utile Frederiksen. Kingumut Carsten Møller Andersenimut Søren Kreutzmann. Isertitseraluarpoq. Ilataannguaq aamma IT-79-ermiuni sukataarluartut ilagivaat. Suu. Asikila periarfissarsiorpoq. Aamma isertitsissutaasumik tunniussinera kinguneqangajalluinnaqqissaarpoq. Sekundit 30-ajunnaarput unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. B-67 quleraaqqavoq. Muminnermi arfinileraaqqapput, mumereernermi sisamaraarput. Sekundit 10 amigaataapput. Marco Leibhardt. Suli sukataartuarsinnarpoq. Yes. Aammalu arsaq annaagaluarlugu tunniutiinnalersaanngitsupilorujussuulluni. Unammineq naammassivoq, B-67 quleqaarpoq, IT-79 ataaseraarpoq. IT-79-ip isertitseqqaartua tassaavoq Inutsiaq Davidsen, taava isertitaasa aappaat Ras Ikila Abelsenip isertippaa, pingajuat Angutimmarik Kreutzmannip, isertitaasa sisamaat Victor Filipperip isertippaa, tallimaat Nick Reimerip, arfernat Victor Filipperimit isertinneqarpoq. Taavalu isertitat arfineq-aappaat Angutivik Gondit Kolinimit isertinneqarpoq. Arfineq-pingajuat Henrik Kleistip isertippaa, qulingiluaat Ras Ikila Abelsenip, qulingallu Angutimmarik Kreutzmannip isertillugu. Taavalu IT-79-ip uani unamminermi isertitaa René Lynge Thomsenimit isertinneqarpoq. Aappingajaavikkaluarpaa arsarli sekundit taakku iserusunngivippoq. Taamaasilluta ullumikkut Nuummi Timersortarfissuarmi Inussivimminngaanniit futsalimi unammisaqattaarneq Supercup malinnaaffigereerparput, aqagu nalunaaqutaq tallimanut tanneq qulinngoriarpat maani Inussivimminngaanniit toqqaannartumik aallakaatitsinerput aallarteqqissaarput. Siulliullugit isiginnaarumaarpagut Young Guns Futsal aamma B-67 upernaaq pissartanngorniunnermi finalemi unammisuusut. Unnuk naalluarisiuk, aqagulu malinnaaqqilluarisi.